Armi d ass-agi i ẓriɣ. Armi d tura i d-faqeɣ belli di lḥebs ay lliɣ. Acḥal aya ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as, wissen d acu-ten akka wigi bɣan ad xedmen. Aziɣ kullec d akellax. Rriɣ ifassen-iw ɣef uqerruy-iw, refdeɣ ifassen-iw, cekklen-iyi. Ur ẓriɣ anda tedduɣ. Aziɣ n takit. Aweɛren wigi! Aweɛren wigi! Aweɛren wigi! Ulac d acu i yi-d-wwin i nekkini. Meyyzeɣ aṭas, ḥesbeɣ, qqareɣ-as ahat yiwwas. Afud i nekkini. Ṣebreɣ, ṣebreɣ, ṣebreɣ. Deg wasmi d-luleɣ. Ula d baba-nni, akka i s-teḍra meskin. Ula d jeddi-s n baba-nni, akka i s-teḍra meskin. Ula d jeddi-s, jeddi-s n baba-nni, akka i s-teḍra meskin. Ar melmi? Iɛedda le 20 avril ulac, iɛedda le 20 avril ulac, iɛedda le 20 avril ulac. Negra toujours nettwaḥqer, negra toujours ssnasel, ad nettwackel, a Fransa, a Amarikan, a la Russie. Qqnen-aɣ Waɛraben. Ɣas akka fkan afus Iqbayliyen, lameɛna ssnasel ilaq ad ttwakksen. Acu mazal? Acu mazal? Tineslemt ad k-texneq. Tineslemt ad k-texneq. Taɛrabt ad k-tcekkel ifassen-is, ifassen-ik. D acu mazal deg-wen ay Iqbayliyen? D acu d apṛublem-nneɣ? D tineslemt. D acu apṛublem-nneɣ? D taɛrabt. A nekkini mačči d aɛrab, ɣas cekkret-iyi. Lameɛna agad Ṛebbi, lukan ad jerḥeɣ tura, lukan ad jerḥeɣ tura, ad ddmeɣ laḍa, ma d idammen-iw d aqbayli, agad Ṛebbi. Acu nxedm? Mačči d nekkini i d kunwi. Mačči d kunwi i d nekkini. D acu tettraǧum deg-i? Ur ken-ḥmileɣ ara. Ur ken-bɣiɣ ara. Akken ur tebɣim ara ula d kunwi. Tebɣam ad tɛicem yid-neɣ. La mačči akkagi. Ad tḥettem kullec fell-aneɣ. Ilaq d kunwi kan ara d-yalin. Ala, d nekkni ay d zzit. Nettali ɣef waman. Kunwi d aman, nekkni d zzit. Oh, yeɛni ur tessawḍem ara ad tilim d aman, axaṭer ur ten-tesɛim ara. Ur teẓrim ara d acu-ten. D acu tebɣam? D acu tettnadiḍ a Tebboune? D acu tettnadiḍ a Cengriḥa? D acu tettnadiḍ a Fransa? Aɣ-terwim tura, neɣ amek? Aql-aɣ tcekklem-aɣ, tcekklem-aɣ. Tcekklem-aɣ deg iqejjiren, deg ifassen, deg umugreḍ, deg wallen, deg imeẓẓuɣen. Ulac d acu ur tesnulfam ara i tmurt taqbaylit. Tixret-aɣ tranquille. Ǧǧet-aɣ akkin a sidi. Iɛum lehmum gar-aneɣ. Ur ittsupporti wa, ur iḥemmel wa, ur ittḥuddu wa, ur ireffed wa. Iɛum les problèmes gar-aneɣ, acu ara ɣ-d-ternum kunwi diɣen? Neɣ teẓram d acu-ya? Nnan-awen-id Iṭerkiyen amek i nga nekni. Wɛan i gma-s yeččil. Ha? Nnan-awen-id. Ayɣer yeɛni tura akka isensal-agi? Ar melmi? Aha tewwim-aɣ akk ar lḥebs. Aha tesɛeddam lbaṭel fell-aneɣ. Tettamnem s Ṛebbi? Tettamnem s tneslemt-agi-nwen? Tettamnem s lɛid-nwen, Ɣafur Raḥim, Allah-nwen zeɛma? Ulac Ɣafur Raḥim ar ɣur-wen. Kunwi d ccwaṭen, wid i d-iruḥen ar tmurt n Lezzayer, akken ibɣu yili, d cciṭan. Akk waɛraben i d-iruḥen ar tmurt-nneɣ, tineslemt-agi d ccwaṭen. C'est des satans. Ur d-ruḥen ara xedmen ayen yelhan i tmurt taqbaylit. Wamma nekni, d ayen nniḍen, nekni on est des anges. Nekni on est des anges. Nekni mačči d lmalaykat-nwen i d-ittruḥun ad ketbent. Yiwet i tayet, tayeḍ i tayet. Nekni on est des anges. Nekni nettḥarab. U ttḥaraben les anges fell-aneɣ. D aḥareb i ttḥaraben. Mačči d ktib i ketben ad xedmen la balance, a Rebbi. Ad ɣ-znuzun. Anwa ixedmen ayen n diri, ur nexdim ara. Nekni ttḥaraben. Les anges-nneɣ ttḥaraben fell-aneɣ. Wigi semman les anges nekni. Kunwi lmalaykat-nwen d akteb i ketbent. Ttawaḍent i Rebbi. Les secrétaires n Rebbi. Nekni xaṭi! Ayɣer akka tura? Ayɣer akka Tebboune? Ayɣer ay teǧǧiḍ akka ssnasel? Ayen ay txedmeḍ akka ssnasel? Ayen, pour quelle raison? Parce que d aqbayli nekkini. D aya. C'est parce que je suis kabyle, c'est tout. Je suis kabyle, ccah ihwa-yi, et après? D acu keččini, tu es un arabe. Et après? Mais fiche-moi la paix. Laisse-moi vivre ma vie. Eǧǧ-iyi ad ɛiceɣ ddunit-iw. Ayɣer ay txenqeḍ? Ayɣer ay terreḍ ssnasel? Ayen ay terreḍ ɣer lḥebs? Xaṭer nekk d aqbayli, ayɣer? D acu trebḥeḍ s yis-i? Ay bak d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Le dernier avertissement sɣur Ḥmed Aberkan, ad Tebboune acengriḥ ad terbaɛt-is. Ilaq ad teẓrem yiwet n lḥaǧa, belli la Kabylie, s la Kabylie texisti l'Algérie. Ma ulac la Kabylie, l'Algérie-agi elle est dissoute. Wellah ar am lmelḥ deg waman, ar truḥ, soluble dans l'eau. Am sskeṛ daxel n waman, truḥ. La sskeṛ, la ddin n Rebbi. Donc la Kabylie tesɛa azal, tesɛa lqima meqqren. La Kabylie d ajgu alemmas. Tefriqt Ugafa, mačči n Waɛraben. La Kabylie tebɣam ad tesseɣlim axaṭer teẓram belli d acu ken-yettraǧun. U yerna txellṣem akk tuṭar. Taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. D acu wen-ixdem Mellal? Parce que d aqbayli. Ulac. C'est parce que d aqbayli, il est menotté. Akk les Kabyles sont menottés. Kabyle algérien, tu es menotté. Kabyle islamiste, tu es menotté. A bla Rebbi ma tzemreḍ ad txedmeḍ tren, ay aqbayli ineslem. Atbeɛ ccix lǧameɛ neɣ atbeɛ ddin n Rebbi n baba-k. Ma yella wacu tzemreḍ ad txedmeḍ, ay aqbayli algérien. Atbeɛ dadda-k Tebboune neɣ atbeɛ dadda-k Bubriṭ. Bla Rebbi ma yella wacu tzemreḍ ad txedmeḍ. Tu es menotté. Aql-ak di ssnasel. Ay acḥal. Ar melmi? Ar melmi ara tfiqem? Ar melmi ara d-takim? Ahaw kan akken nwali le 20 avril-agi. Akken tellam a Leqbayel. Kabyle algérien, kabyle musulman, kabyle ddin n Rebbi, akk tamurt. Axaṭer nekkni d Leqbayel. On est touché. Ili-k akken yeɛǧeb. Ma ur tesɛiḍ ara tameslayt-ik, ur tesɛiḍ ara laṣel-ik, ur tesɛiḍ ara amezruy-ik ar deffir, ur tesɛiḍ ara ttarix-inek, ad s-d-iniɣ s taɛrabt, les Kabyles algérianistes. Ma ur tesɛiḍ ara amezruy, ur tesɛiḍ ara deffir, la base, ur tezmireḍ ad telḥuḍ ar zdat, impossible. D aderɣal. Umi qqaren aderɣal? Ur yettwali ara. Donc keččini ur tettwaliḍ ara, xaṭer ur tesɛiḍ ara le passé. Kra n win yesɛan le passé, d aqbayli yettwali. D ayagi yebɣa ad wen-yesseḥfeḍ le MAK. Le MAK yebɣa ad wen-d-yini belli ur ilaq ara ad tettum le passé bac ad twalim ar zdat. Wagi d le MAK, c'est tout. Wagi d le MAK, wagi d Ferḥat. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, j'espère que le message est passé, parce que ẓriɣ belli Tebboune yettwali-yi, Tebboune yesmeḥsis-iyi-d, Tebboune isell-iyi-d. Aya, bye bye, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.